من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Цхьа чӀогӀа хаза Ӏамал ю. И Ӏамал ахь ян езаш яц, амма цунах ларвала везаш, Ӏаббита безаш болх бу иза. Делахь чаккхенгахь Ӏамал лоруш ю иза. Тахана сихо е, цхьана дийнахь и Ӏамал ян гӀорта. Хьайн ницкъ кхочур бу-бац хьажахь, и кхочуш ю. Элчан асхьабаш бара и Ӏамал еш, Дела реза хила царна. Царах вара Абу Бакр Сиддикъ. ХӀун Ӏамал ю иза? Ахь хьайн мотт ларбар ю-кх иза. Абу Бакр, Дела реза хила цунна, Делах чӀогӀа кхоьруш хилар деккъа хьанал дерг деш, хьарам долчух гена волуш хилла Ӏаш вацара. ХӀан-хӀа, Делах кхерар чӀогӀа долуш вара иза. Ӏумара боху, суна гира иза, оьгӀаз вахана, мотт хьалаьцна ийзош. Ша шега бохуш вара иза: «ХӀара бу-кх со хӀаллакьхиларе вуьгуш берг». Хьо, хӀай Абу Бакр, хӀай Абу Бакр, и ву-кх и бархӀе ялсаманин неӀарехула шега кхойкхун верг. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху уммат юккъехь уггар сийлахь диканиг ву-кх иза. Амма иза кхоьруш ву-кх шен матто ша хӀаллакварна, тӀаккха тахана вай хӀун дуьйцур ду? Цундела хӀинце дуьйна, масадаьлла хьажал, оццу хенан тӀера кхана вай тӀебогӀу хьехам кечбале, суна лаьа ахь хьайн маттехула диканиг бен ца дийца. Я гӀийбат, я эладита, я пуьчаш, я ца везаш къамел, я оьзда доцург, я сардамаш дохкар, я Ӏиттарш яр, я неӀалт бахар. Цхьа а хьарам хӀума ца дуьйцуш, ницкъ кхочур буй хьан? ما يلفظ من قول، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ХӀай миска, хӀора дош дӀаяздеш ду хьуна. Ахь ма ала: «ХӀумма дацара иза». Цхьана дашо хьо ялсаманин лаккхара даржашка хьала воккху хьуна, иштта цхьана дашо буххара жоьжахате вуьгу хьуна. ХӀара АллахӀ реза хиларца ду, хӀара АллахӀ оьгӀазвахарца ду. Ибн МасӀуда боху: «Цхьа а хӀума ма яц маттел чӀогӀа сацийна чохь латто езаш. Дуьнен тӀехь цхьа а хӀума яц мотт санна сацийна латто езаш». Вай сингаттам мича хӀумангахь бу аьлча, вай цхьаъ ца дуьйцуш ца Ӏа, цӀахь, урамехь, машенахь, и телефон-м 24 сахьт чохь болх бечуьра соцуш яц. Стаг я телефон чухула къамел до, я шен гонна дӀаболчаьрга къамел до. Адам иштта дукха къамел деш хила дезаш ма дац. Цундела Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалам: «АллахӀ цхьаъ веш, къематде бакъдеш волчо ша алахь диканиг олийла, я шен мотт сацабойла цо». Хьудайбехь Ӏумарс цхьа дош элира, Элчанца къовсалуш. Юха боху Ӏумар: «Сайн дисинчу дахарехь дика Ӏамалш ас йичи а, ас аьлла долу дош цара дӀадоккхур ду аьлла ца хета суна». Тахана вайна цхьа низам хӀоттор ду вай. ХӀокху 24 сахьт чохь ахь гӀалат а ваьлла, гӀийбат дахь, я пуьчаш, я эладита, я оьзда доцург алахь, муьлхха хьарам хӀума ахь алахь, 1 туьма я 5 туьма ахча дӀало, хьайгара даьллачу гӀалатан дуьхьал. Ницкъ кхочур буй хьан? Суна схьахетарехь, мотт дӀабехка безар бу хьан. Шен мотт ларбинарг кӀелхьарваьлла-кх. АллахӀах, къематдийнах тешаш волчо диканиг олийла, я вист ца хуьлуш Ӏад Ӏойла иза. ВаллахӀи, тахана нах хӀаллакбина церан меттанаш. Матто бен нах ялсамане бохуьйтуш бац, ла илахӀа иллаллахӀ. Иштта адам жоьжахати ма ца дуьгу матто бен. Цундела Элчано аьлла: «Милла валахь шен мотт а, бехке меттиг а ларъян суна юкъара хилларг, цунна ялсамане хилийта со юкъара хир ву». Хьайн маттах ларлолахь, хӀай адам! Кешнашкахь мел дукха бу матто байинарш, цо лацарх кхералахь, иза лаьхьа бу хьуна, цунна дуьхьал хӀитта къонахий а кхоьруш. Вуьшта аьлча, цкъа а цхьаверг ницкъ болуш къонах хуьлу, хӀун ду и хӀаллаквинарг? Цуьнан мотт бу. Тахана вай ойла йича, мича хӀумано дакъазбаьхна нах, мича хӀумано хӀаллакйина церан хӀусамаш, шайна дукха безаш болу накъосташха уьш дӀакъастийнарг хӀун ду? Царна хир дерг цхьаьна хӀаллакдинарг хӀун ду? И дукхах болу нах хӀаллакбинарг хӀун ду хаьий шуна? Церан меттанаш ду-кх. Цундела АллахӀа вай лардеш боху: адамо цхьа а дош эр ма дац, цунна гергара маликаш и дӀаяздина а бен. ХӀай ийман диллинарш, АллахӀах кхера, аша ала нийса долу бакъ дош. Хьайн дегӀан Ӏамаде. Сахьт тӀехь хан билгалъе, деккъа 24 сахьт чохь бен ца боху хьуна ас. Нагахь санна хьан ницкъ кхачахь, хьо кхиам хилларг ву хьуна. Хьо тоьлларг ву хьуна, АллахӀан пурбанца хӀокху балха тӀехь хьо кхин дӀагӀур ву хьуна. Хьайн мотт ларбе массо а хьарамчу хӀуманах. ТӀаккха ас хӀун ала деза? Диканиг ала, Дела хьахаве, тасбихь де, ла илаха иллаллахӀ ала, диканиг де олуш, вониг ма де олуш нахана хьехар де. Нагахь ахь къамелехь гӀийбат дахь, эхь, гӀийбат ди-кх ас алий, сиха гӀой сахина хӀума ло ахь дина долчу гӀийбатан дуьхьал. АллахӀан пурбанца ахь хьайн мотт ларбахь, хьо дуккхачу диканна тӀехь ву хьуна. АллахӀан пурбанца ялсаман чохь гӀулч яьккхина хьуна ахь, шен шуьйралла стигаланаш а, латтанаш санна йолу. Ларбе хьайн мотт.